Tugas Nabi hai adoe meutuwah, hai gurée-gurée meutuwah, nyoe tanyoe nyang ék-ék u balée nyang ka neuyue ék lé Abi neuyue jak seumeubeuet, nyan buet nyang tanyoe peubuet, nyan buet geupeubuet lé Rasulullah. Bék alergi tanyoe, bék tapike ka seb taseumeubeuet sibuleuen, ka seb taseumeubeuet sithon, ka lheueh tajak beuet 5 thon. Pakon han siribée thon meunyo na umu? Han seb. Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Tugasku hanya mengajari kalian supaya kalian paham siapa Tuhan yang sebenarnya. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Sampai hadir dalam jiwa geutanyoe. Peue hadir? Yakhsyau 'alallah, yakhsya 'alallah, hingga datang rasa takut kepada Allah. Peue teuma makna yakhsya? Yakhsya nyan han teunang. Beda makna khasya deungon takwa. Meunyoe takwa nyan nampak zahir dan batin daripada perbuatan. Sedangkan khasya, kita tidak akan pernah bisa tenang selama berada dalam dunia. Kita selalu was-was, adakah Allah Taala ridha ataupun tidak. Nyoe geukheun khasya. Tanyoe liar udeb teuh. Watée tanyoe éh han göt teungeut teuh. Beugöt. Teuingat tanyoe han sering ibadat. Watée takalon ureuëng peubuet desya, tanyoe susah teuh. Pakon susah? Takot-takot tanyoe-tanyoe sendiri bermasalah. Kita selalu bertanya, maka dalam kitab nyang ka geutanyoe beuet, geuistilahkan kata-kata khasya untuk geupeujelas makna khasya nyan adalah khauf dan raja. Nyan, nah. Ka. Nabi nyang paleng neusayang, nyang paleng neugalak lé Nabi ilmu agama. Oleh nyan Nabi neupeugah, "Bencilah yang aku benci. Kalau kalian mencintai aku, bencilah apa yang aku benci." Bék roh tanyoe ureuëng galak nyang geubenci lé Rasulullah. Nyang toh nyang neubenci lé Nabi? Nabi membenci kezaliman. Nabi membenci kekufuran. Nabi membenci kesyirikan. Nabi sangat neubenci yang namanya kebodohan. Pakon bak kebodohan nyoe sangat neubenci? Karena Nabi neupeugah, peue neukheun lé Rasulullah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Kejahatan awal mula disebabkan kebodohan. Al-jahlu ra'sul khabisah. Sebesar-besar kejahatan adalah bodohnya kalian daripada ilmu agama. Maka hana watée geutanyoe tajak rilek lam donya nyoe. Hana watée geutanyoe tajak wét-wét leubeh-leubeh ka trok keunoe u dayah. Ka tatem meuseuleuah tajak keunoe u dayah, trok keunoe u dayah, macam geutanyoe masalah sidroe. Nyang ladôm meuseungoh bibi, nyang ladôm pura-pura meuseungoh ngat beuribeuet. Macam tu. Nah. Asai ka jiteumayang lé ureuëng, asai ka geuyue mulang. Ka pura-pura hana peugah haba. Óh lheueh nyan meunyoe pih teukarat, ka pura-pura treun rot bintéh balée, ka brat meuseungoh. Meunyoe teumpat keu teumpat meugah putroe. Puléh muhan, teutap puléh, muhan puléh. Beu-oi jih, adak jih meunyoe tatrom patah jih. Beu-oi jih nyang meukilah hai teumpat murok jih. Bék meunan, meunyoe andai kata sakét, na pertimbangan. Nyang tiep sakét-sakét droe teuh keupeue? Ilôn nyang peusakét-sakét droe, peue biasa sakét droe ku. Nyang peugah sakét droe, nyang keu nyang peusakét-sakét droe. Ci peupuléh-peupuléh droe. Geutanyoe nyang na teupeue peugah sakét, sehat hantom tapeugah. Nyang trok laporan bak gurée sabe, Teungku lôn nyoe na kuék beuet peugah sakét, óh watée puléh hantom trok bilék Teungku. Nyoe Teungku lôn ka puléh, ka kuék beuet lom beuh. Nyan tapreh tameukaôi beutrok keu han. Peugah, si han teuingat. Sabab nyan, meunyoe teuka ka han tajeuet peugah, teuingat han teuingat teuh. Teuingat, ya biasa nyang mangat droe teuh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Lôn hana galak lôn sagai-sagai yang namanya kebodohan." Kenapa Allah mengutuskan bermacam-macam nabi hingga akhirnya neukirém lôn lé Rasul, lé Allah Taala? Aku diangkat menjadi rasul akhir zaman. Apa tugasku? Sama juga dengan tugas-tugas nabi sebelum lôn. Sigohlom lôn nyoe situgaih. Mulai Nabi Adam hingga trok bak lôn uroe nyoe. Jibril punya tugas yang sama dan kami masih melakukan misi yang sama. Cuman masa berbeda, tempat yang berbeda, kriteria manusia yang berbeda. Jibril geutreun langét ngon bumoe 23 thon leubeh. Geujak meureumpok deungon Rasulullah. Uroe ngon malam hana pandang kapan waktunya. Teungoh malam, teungoh cot uroe, teungoh meugreb, teungoh isya. Bahkan na nyang neutreun Jibril teungoh asa. 24 jeuem. Meunyoe teungeut Rasulullah neupeugoe, "Muhammad beudôh." Geutanyoe ka trok lam tugaih lom. Nyan keujadian pugoe-pugoe lam teungeut ka seuring. Seuring, pugoe-pugoe Nabi lam teungeut neupugoe lé Jibril seuring. Kenapa? Karena tugas dalam dunia bukan untuk rehat, tetapi kita sedang menjalankan amanat yang sangat besar. Menyelamatkan misi agama. Menyelamatkan misi Rasulullah, menyelamatkan wasiat Allah, perintah Allah dan wasiat baginda Nabi Muhammad. Nabi neupeugah, "Lôn beungéh that keu ureuëng hana jak beuet." Karena dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Pakon ureuëng curang dalam dunia nyoe? Até curang saling meuaniaya. Hana seunang keumangat udeb gob. Hana bahagia geutanyoe di ateueh nikmat gob. Cemburu geutanyoe kepada kelebihan nyang na bak ureuëng laén. Kita tidak bisa merasa tenang di saat orang lain bahagia. Pakon terjadi lagée nyan? Karena bodohnya geutanyoe dengan ilmu kehidupan. Oleh nyan Nabi neupeugah, "Jagalah apa yang aku jaga. Wa walaita bima wali." Jagalah yang selalu aku jaga. Kabeh taturi lé geutanyoe. Nyoe keu nyoe peureulée tajak keunoe u dayah, tajak beuet, tajak peuhabéh umu inoe. Taneuk jak turi nyang teuh nyang geujaga lé Nabi. Peue nyang neujaga lé Nabi? Terlalu banyak. Maka nibak malam nyoe, tanyoe tacicoba tacintai nyang geucinta lé Nabi. Tacicoba turi nyang teuh nyang neubenci lé Rasulullah. Tacicoba pariksa adakah kita telah menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah? Adakah kita telah benar-benar mengikuti jejak kerasulannya Rasulullah? Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jejak tariqah Rasulullah. Nabi telah kembali kepada hadarat Allah. Nabi telah kembali ke syurga. Dari Nabi Adam ngon nabi-nabi laén ureuëng nyan ka neuwoe bak thon. Tinggai geutanyoe uroe nyoe inoe dalam dunia nyoe. Tetapi selalu saja ada Allah Ta'ala mengirimkan manusia-manusia baik, Allah Ta'ala mengirimkan manusia-manusia super untuk bisa mendampingi geutanyoe mengikuti jejak nenek moyang geutanyoe. Nabi Adam neucipta lé Allah Ta'ala dari syurga. Siti Hawa Allah Ta'ala ciptakan daripada syurga. Kedua-duanya adalah makhluk syurga. Manusia pertama yang hadir di syurga adalah Nabi Adam dan Siti Hawa. Dengan kehendak Allah, dengan sunnatullah, ketentuan Allah, neusebabkan dengan kisah memakan buah khuldi sebagaimana yang ada dalam Al-Quran. Dan bagi geutanyoe ureuëng pesantren, tanyoe ureuëng jak beuet, nyan kon hal nyang janggal. Kon sesuatu nyang ganjil masalahnya. Fatba'a sababa dalam Al-Quran. Ikutilah sebab kejadian. Allah Ta'ala neupeuna barangkapeue na sebab bandum. Artinya, dimulainya dari sebab, walaupun Allah Ta'ala hana urusan dengan sebab. Tapi kepada geutanyoe makhluk, sebab itu adalah hal yang Allah Ta'ala ciptakan supaya bék penasaran geutanyoe dengan kehidupan dunia. Nabi Adam ka neuwoe, Nabi Adam sudah kembali. Dan nabi-nabi laén ka kembali, ureuëng-ureuëng awai dum rasul-rasul ka abéh kembali. Wa inna ilaihi raji'un, semuanya telah kembali dalam ridhanya Allah. Tinggai geutanyoe uroe nyoe. Até takheun geutanyoe roh lôn-lôn. Tinggai geutanyoe uroe nyoe. Kita akan pulang ke mana? Nyoe geutanyoe mantong dalam dunia, tentu saja kita akan pulang kepada alam barzakh. Alam barzakh itu adalah nama satu tempat yang di dalamnya ada gambaran syurga, di dalamnya ada gambaran neraka. Geutanyoe akan tawoe mandum dalam kuburan, bahagia dan tidak, nyoe hanya droe geutanyoe, hanya pribadi geutanyoe yang bisa merasakan. Watée meuninggai, trok kiban hi trok dalam alam kuburan. Dan yang terakhir, kita mesti selalu menanyakan pada hati geutanyoe, pada kehidupan geutanyoe. Nyoe singoh watée tanyoe ka trok bak uroe kiamat, geutanyoe bertempat di syurga ataupun tidak. Meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam, woe u syurga ngku. Ya, meunyoe tanyoe asoe syeuruga, meunyoe tanyoe dasar asoe syeuruga, lam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Lam tuboh tanyoe na darah Siti Hawa. Karena ipat geurayeuk teuh, ipat nek tu teuh. Geutanyoe dari Nabi Adam lahé teuh. Berarti kita ini adalah manusia-manusia syurga. Kita ini adalah orang yang berpindah tempat sementara. Kita hadir ke dunia bukan abadi di sini. Kita hanya hadir sementara. Sesungguhnya kita datang ke sini hanya menunggu waktu kapan kita kembali. Kan abadi dalam dunia nyoe. Mandum geutanyoe akan tawoe. Ho woe? Woe keudeh u akhirat. Trok u akhirat ho tajak? Meunyoe geutanyoe beutôi cucoe Nabi Adam, maka pulanglah ke syurga. Jangan pulang ke neraka.